Lus ceeb toom ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob txhua tus, koj tsis nyiam kuv ua koj phooj ywg, kuv tham tej qhov dawm koj siab dawm koj cov hlwb, koj yuav npau taws ceeb toom rau koj hais tias muaj cai nyob tsis lig. Mej yeem ua ib qho channel YouTube qhia cov tsis paub li kuv no thiab lwm tus nrog koj kawm koj sob lus thiab koj zaj lus thiab koj lub tswv yim. Koj txhob tuaj kuab peb tsoom Hmoob hais lus nyob rau hauv YouTube ceeb toom li no rau koj. Lus txais neeg ua phooj ywg, ib tsoom kwv tij neej tsa, kev phooj kev ywg yog ib qho tseem ceeb thiab ib qho phooj ywg tau kev dav, yeeb ncuab tau kev tis. Kuv tsis txais tus yeeb ncuab tuaj ua phooj ywg nyob rau Facebook thiab YouTube. Kuv txais tus phooj ywg saib tau coj lub siab lub ntsws, tus cwj pwm, tus thaj thi, tus xeeb ceem zoo li kuv, ncaj ncees li kuv, tsis noj teb noj chaw li kuv, tsis pom luag poj niam lub caj tw dav, tsis pom luag poj niam paj lub caj tw loj, tsis pom niam txiv kwv tij neej tsa lub siab ruam, yus muab yus lub siab ntse mus qhwv mus looj kom tau luag qhov yus ntshaw los rau yus tus kheej yuav. Ib tsoom kwv tij neej tsa, kuv txais raws li kuv cov ntsiab lus, txais nej tsoom phooj tsoom ywg txhua tus los ua phooj ua ywg. Txawm tias nej muaj dej muaj num ua los tsis khoom cas pes tsis tu siab. Nej tsis muaj dej muaj num ua, cov niam cov txiv laus taws, nej los mloog cov lus sab sij huam, lus piav pem, lus keeb kwm, lus faj lem, uas peb muab peb cov Hmoob ua lag ua luam li niaj hnub nim no peb tseem niaj hnub ua qees. Raws li sob lus tham thiab ntsiab lus hais, tsoom tub niam txiv tsis tuaj, tsoom tub niam txiv tuag tag, lawv tuaj rau hauv Viab Nais, lawv tau hu tuaj rau kuv qhia rau kuv hais tias txiv ntxawm los yog tus yawm txiv tus npawg, koj tham koj cov lus muaj qee qhov peb me ntsis chim siab, xav muab tham qhia koj. Raws li peb cov tuaj nyob hauv xoom Viab Nais, yog leej twg tsis ua lawv qhev, tsis mus nrog lawv ua kub xaj, ces lawv tsis kam ua tau mus rau. Yog koj muaj ob peb tug kwv tij txawj ntse ces yuav kom mus ua qhev, nws txib ncab kom mus ncab, txib ncees kom mus ncees ces nws kam ua leb tau mus. Tsis tas no lawv muab peb ntiab xu mus ib yam koj tus txiv ntxawm li koj kiag. Koj muaj lub npe nyob rau tim Caub Fab, tsoom kwv tsoom tij nyob rau tim no yuam kom peb los mus ntsib koj, xa nyiaj rau koj. Tiam sis qhov tseeb mas lawv yuam peb los mus tsis muaj qab hau. Lawv tsuas muab thooj ntawd yom 100 percent no lawv muab 10 percent rau peb nqa los rau koj xwb. 90 percent lawv noj kom lawv tau lub npe tias muab rau kuv xa los rau koj lawm. Peb paub txog tej no peb thiaj tsis nrog lawv kov. Thaum peb tsis nrog lawv kov ces lawv tsis kam ua tau mus rau peb. Ces lawv muab nej cov nyiaj, cov ua ntej tuaj mus rau teb chaws Amelikas dag hais tias nej tsis nyob tom hav zoov ua kub xaj kis kis koos koos mas kom xa nyiaj los pab rau nej. Lub teb lub chaw pog thiab yawg tseem yuav sawv tom qhov ntxa los. Tab sis qhov tuam ceem muab nej rab hneev puag tim hav zoov tua, cov nyiaj poob ntawm peb tsoom kwv tij neej tsa cov thawj coj. Txhais tes lawv muaj nyiaj thiab tsis muaj lawv poj niam, cov plav kheem kub luaj kab luag nees khawm tes, cov saw kub luaj txee nees coj ntawm caj dab. Hnub no koj tuaj txog lawm, muab tham rau koj, muab qhia rau koj hais tias nej cov nyob tim hav zoov, nej kuj tsis ruam tsis ntse, tiam sis nej raug nyob tas hav zoov ces cuag ruam. Tiam sis yog nej tuaj nej txawj ntse ib yam peb sawv daws, es muab qhia rau koj, tso cai rau koj tham. Kuv yog tus hu li no, tsis muaj 10 leej muaj peb tug hais tib lo lus. Tiam sis tus hu li no yog kuv muab hais ces lub zos ntawm koj los yeej muaj tus hu li ntawd, lub zos pem koj los yeej muaj tus hu li ntawd, lub zos tom koj los yeej muaj tus hu li ntawd ces yog 10 leej ces nyob 10 lub zos nej yuav muab 10 tus ntxub. Ces cia kuv txhob hais nej lub npe na, es cia kuv hais tias yog nej hais tuaj xwb. Yog hais nej lub npe ces tus neeg los lawv yuav paub tias tus no txheej txheeb yawg, tus no txheej ze yawg. Ces cov teb chaws nej nyob ntawd, tus yeeb ncuab nrog nej nyob ntawd yuav muab nej khaws ntxub hais tias yog vim nej xa cov lus rau kuv tus tham lus no thuam nej no na. Ib tsoom kwv tij neej tsa, vim li cas tos kuv muab cov lus khib xeeb lus chim siab no tham. Yog sawv daws tuaj lawm, sawv daws hais lo lus los hais tias niam txiv tuag lawm yeej tsis sawv, niam txiv tshiab tuaj, av tsij mus dai luag tus tsim tus tsho, luag txawm hlub los yus mus nyob txhob tsim teeb meem, ntev tuaj luag yuav plhws yuav hlub, luag yuav ntxhiv yuav ntxhua. Ua li tsis hais lub no, ho hais tias tag kis niam txiv yuav sawv, nag kis niam txiv yuav sawv, hnub thiab hnub, hmo thiab hmo tsis sawv. Tab tom tsa peb tsoom Hmoob nyob rau nruab nrab teb chaws Thaib los yog cov tuaj nyob nraum no, pluas nuj thiab muaj nyiaj, cov tiv tuag dawb tuag do. Nej xav kom zoo zoo hais tias yog tseeb los tiag, cuav los yog dag. Ib tsoom kwv tij neej tsa, tej niam tej txiv, tej nom tej tswv, nej puas nyob rau tus lej kuv tham no? Yog nej nyob rau tus lej kuv tham no, nej nyob twj ywm mloog ces ntev tuaj nploj los ces paub tag paub tsum. Ho yog nej tseem tso lwm tus tuaj tawm tsam ces tej zaum tus neeg txom nyem yuav muab nej lub qe thuav, yuav muab nej txoj kev dag noj dag haus hais, ces thaum ntawd yuav loo nrog lwm leej lwm tus xuas qws loo ntxiv nej. Kuv yeej hnov lwm leej lwm tus muab nej rhuav nej muaj txhuav rau, tiam sis kuv hais tias kuv tsis txuam lawv, cia kuv hais kuv ib qho tam haj hais tias peb txoj kev sib hlub zoo li cas lawm tiag, es peb tsis los mus sib haum xeeb. Kuv tham li no xwb yuav pib ntau ntau tham mus lawm yav tom ntej ces cia hloov khawv chim, tej chim mam tuaj tham. Kuv tsuas tham ntu no xwb, ntu peb yuav ua cob fab, lus Nplog hais tias phim npab ntawd kuv mam muab tham. Tsoom kwv tij neej tsa tim ub tim no txoj kev dag noj dag haus, peb tom hav zoov tsis muaj kev sib haum xeeb, peb tom hav zoov tsis muaj kev sib hlub, lab vam cov phub nas tauj phub nas rau sawv daws mloog. Muaj qab muaj luag muaj paus muaj ntsis rau ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws mloog. Kuv tsis yog tus nyob ib qho kuv cia li tuaj tham, kuv yog tus nrog nej tsoom kwv tsoom tij nej tsa tsa tw ntxiab ntawd nyob ntag. Hais no rau nej paub, thaum kuv tuaj tham ntau kuv yuav hais lus ceev, hais lus nrawm, lus dawm, lus tsis yog tsis meej nyob rau hauv kuv lub suab lus los thov zam txim. Vim tias kuv hnub nyoog muaj ntau xyoo los lawm, ces luag tej laus piv hais tias a loos tsis zoo, poj hlwb tsis tshua zoo lawm ces hais lus tom ntej tom qab, ces zoo nkaus li muaj qee qhov yuam kev los thov zam txim. Nej soj qab mloog txuas ntxiv ntu thib plaub, ntu no yog lus ceeb toom phaj thib peb, lus sab sij huam, sawv daws nyob zoo.